majko što pije, daj pokrać. A ješ dobra sunce ti poljubim. Dobro je kad ti dođe ovdje šut. Nemoj pričat tvojoj ženi, moja žena. No. Wife, no. Ja te všeki dan i šesli. Oh, no, too much. How much? 100, 200, 300, how much? How much is that? Pa ima svoju stilu, ima svega $200. Može ti sad ču... No. Yes. Boga, moj žena me zove. Žena. Halo? Gdje ženo? Niste, evo došao mi jedan, kod će malo sjedim sa njim i tako evo malo pijemo, ja jugne jedan. Ja, pa idi malo kod oca i kod matere jedan sjedi, on baš viče, ne volim viče, volim kad je šefike da smo ja i ti sami. Nima već, hajde ti malo kod oca i kod matere. Ja, hajde tu kad si već tu blizu, neka te, hajde. Hajde pa ću tebe nazvat kad ja odijem moj jaran kući, hajde. Hoćeš li ili ćeš govor da znam jeboga, evo 2, 4, 6, 8, 10, 100. Yes, no. Ne mogu joj dati $200. U ti je $400. Puno ja, jes je. Pa bolje da je $200. Aj živi mi. Bolje da je $200, jedna $100 da moje ženi, pa slavam sa mojom ženom, a $100 opim sebi. Ne, ajde, zaradim $100, ajde. Ajde, popij još koju ne bili. Ajde, sad će nju opiti, popila je, gledaj. Joj, šefi, gdje si dobre? Imaš i mate, jedna i sestru, imaš još koga. Bora. How much? Evo, 200. 100. 200. How much? Ne mogu joj dati $200, ovo, vidi, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, pa nija moram platiti struju, I need pay electric, I need... Koš, neš. Hajde popi još koju je, ajde ti svoj striju, joj šefiče, ajde Jana, joj Ameriko, joj u Bosni, nema ovo u Bosni. U Ameriki ovi, šefike, novi, šta je?